Lari, lari! Hei, anggota je tacilatang je beko. Iya, bila pakai peti. Ya. Tak jauh balik deh. Lagi lu jangan. Mana? Mana kau? Iya. Apo, Re? Lah baliak? Lah. Obeh. Ah, tu. Elok dah naiak teh. Naiak ka teh. Hei. Ah, tu dapek mambui kawan eh, kalau dapek mambui. Ah, dapek lagi. Ayolah. Mana, Mak? Hah? Mana, Mak, ni? Oi, tapi sumbari lo ramai ulang dia, Bang. Mana, Mak? Lakon pinang. Pulo juga. Ah, siapa sampai ke pinang? Itu lagi. Batang 22 apo tu? Terus utama. 22. Nomor 1, 501, 52, Z, nomor 7. Hah? Kamu, Cik. Jauah, yo, jauah, men. Ni sawah rata tu, dia. Panjang mana, Pak? Panjang, jauah. Eh, ko ado tu rumah tu, ado. Komandan. Dak iben. Ah, jalan jo apo? Ni lah gigi. Lah mulai rancak. Lah bavaksin. Lah bavaksin. Iya. Hah? Awak ngawak, eh. Nunggu mandi kalian, teh. Iya. Mana lo orang gondang ni? Kau boleh tahu ni paling duit, eh? Gondang, ado burung apa, eh? Hah? Konek tak ado gondang. Ya, kore cari. Lain lah ni. Sedang kore cari. Kecek kan, nah, tu. Kecek mandi. Dah lah, dah kira bulu ni. Cukuik ni, ya. Tidak cukuik, ya. Memang tidak ada. Dah tu dah buka jalan aku. Dah main nyo aja sih, Mak. Bantuak sepuluh dah, pas minyak aja, pokok 5.000. Ya. Ini aja sih, Mak. Pas. Kok stang tu? Ya. Rokok kalau Guru Alek sampurna langsuang. Jangan salah, Alek. Kalau Guru Alek sampurna langsuang rokok. Iyo. Oh, siapa dia, Cik, eh? Oh, ya. Habis minyak, Mak. Talian duo, Mak. Lah. Weh, di apo tu, Pak? Di mano? Di Rambai. Iyo. Banyak yo, Pak. Anam kali tu lah, rusuak, apo, kijang. Urang longang itu angin tu. Longang. Itulah buru situ, tu angin tu rami dak, tu lai lomak buru. Apa, pegang apa? Boleh. Kan selalu, dari patang. Patang sampai sawah tu. Kijang, kijang tu kan di jari yang lado urang. Jalan lado di siapo? Ansek. Pas. Woi, lupa. Kenapa lo pintu orang lah? Sampai jalan ya. Ini tak libur. Ini baju dulu. Hah? Mandi. Iko, iyo, apo? Iyo, manitih lah. Iyo. Makanan nyawi, siapo? Dah urang kojo, dah. Yo itu dia. Yo itu lah. Kena kata. Ketua dah. Ketua. Tukang roro ya. Ketua apa ya? Yang di dalam rombongan tu si Dodo, si Panjul lah, sama semua. Si Kevin. Ya. Apa? Si Kevin. Kevin, ya. Si Bule. Si Iyo, iyo, nuruik. Mau dibawa nuri, siko urang di tangan tadi mah, cek yo. Iyo. Hah? Hanyo 2 bulan lah kanai nomor. Anta-anta tu. Oh, kawan urang bi merek dia. Oi, Piak. Urang bagabuang ambek-ambek lah. Perkosa dek kawan samo dah. Alah, wajib lah. Memang. Wek, biaso-biaso lah, tagak wek lah. Tenang lah, Den. Bah. Rancak mah buah. Ayo, Pak Mapudi. Hah? Suaro kurang, Bono. Suaro agis, sih. Salah. Dia coklat tu, Bang. Nang gabak, eh. Kasuok, Miang. Colian kana rami. Weh, ado Arafah di rumah. Mano Rian tadi anjing di jalan, eh? Nonton. Jadi, beko apo? Hah? Kontol lah, melong-long lah. Hah? Acak pompa. Kacang, eh. Lari deh. Sabuliah duo buliah, sapo punyo, eh? Dah. Dapek conan itu. Iyo, ado dapek, oh. Sudah tu lah lopeh lo liak. Oh, iyo. Mano bola merah? Lamo, Bos. Halal pitih tu, Ndoro, urang lalu kalian mah. Wah, bawa bali satu.